بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Ay atmaten, sslam n Ṛebbi fell-awen. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ken-iǧɛel Ṛebbi d adrum, ibɛed fell-awen lehmum. Ken-isser Ṛebbi ddunit laxert. Ila ddeɛwet n lxir, ad ken-yefk Ṛebbi tamɛict n liser, talaba n sser. Tamɛict n liser, talaba n sser. U qqaren daɣ di dduɛa, ad ken-yefk Ṛebbi sser d liser. Ncallah dders n wass-a, ad s-nsemmi tudert n liser. Tudert n liser. Ẓrem ay atmaten, nekkni aql-aɣ d imsebriden. Ass-a nella, azekka ulac-aɣ. Ila wass-a, ila uzekka, ila uẓekka. Ulamma ɣezzifet ddunit, wezzilet. Ulamma ɣezzifet. Win umi yefka Ṛebbi teɣzi n leɛmer, walakin ddunit wezzilet. Illa yiwen lɛalem d ameqqran, yenna-yak: "الدنيا أقصر من أن نقصرها." Wezzilet. Ul is-nernu di tewzel. Lidalik, tamɛict n liser, lmuqabel-ines, lmaɛica ḍḍanka, li ذكرها القرآن الكريم. Lmaɛica ḍḍanka. Izmer bnadem yesɛa akk lumuṛ n ddunit, ma ca Allah, kulci yella. Tella tezmert, tella dderya, yella wedrim, yella ccarikat, llant tḥuna, llant lluzinat, yella kullec, walakin ulac lehna deg wul, ulac ṭṭuma'nina, ulac ssakina, ulac rraḥa. Rubbama ass-a, di zzman n wass-a, llan yimɣaren, teslam-asen, nesla-yasen, ad k-yini tamɛict n zik. عادية، simple، modeste، متواضعة، ما شاء الله. Tura ass-agi ikamyunen llan, itrakturen llan, les 4x4 llan, les portables llan, les ordinateurs, l'internet, kulci yella. Walakin tikwal yiwen ma ad ixdem ttiɛad si taddart ar tayeḍ, ad naf iɣel, nhedder ɣef temdinin, timdinin d ayen nniḍen. Timdinin d ayen nniḍen. Zik asmi leḥḥun medden f uḍar, ttawḍen di lweqt, iẓra leḥsab-is, iẓra acḥal ay ileḥḥu sya s Iferḥunen, acḥal ay ileḥḥu sya ɣer Ɛẓazga, neɣ sya ɣer Lmeqleɛ, neɣ sya ɣer Larebɛa, iẓra. Ma iruḥ f zzayla, kulci. Mi nniɣ-d awal-agi, mačči lmeɛna-is ur nebɣi ara la technologie, ḥaca, tura ad teslem i ttaɛliq. Walakin bɣiɣ ad d-iniɣ, ɣas ass-a yella kulci, walakin yella wayen ixuṣṣen. Yella wayen ixuṣṣen s waṭas, mačči d cwiṭ. Lehlakat akk imeqqranen di zzman-agi llan. Yella yiwen qqaren-as Edward Spencer Golds. Edward Spencer Golds. Ihḍer-d f lehlakat-agi i nhellek, yenna-k ssebba-nsent tameqqrant d acu-tt? D tanefsit. أمراض نفسية، l'angoisse, lqelqa, le stress, lecɣal-agi yakk. Mbeɛd ffɣen-d, uɣalen-d lehlakat wiyaḍ, ffɣen-d di ṣṣura-nneɣ, ɣer les opérations, ruḥ ṭṭbib ar wayeḍ, إلى آخره. نسأل الله العفو والعافية. Lidalik mi d-nniɣ dduɛa-agi n yemɣaren, mi ara k-inin, ad ken-yefk Ṛebbi tamɛict n liser, tudert n liser, isemma-yas Ṛebbi الحياة الطيبة، فلنحيينه حياة طيبة. الحياة الطيبة tesɛa ccuruṭ, سنذكرها الآن, tura ad tent-id-nebder yiwet yiwet. بما فيهم الوسائل المادية، لا ننكر، ur nenker ara belli neḥwaǧ aclimatiseur, neḥwaǧ amikru-yagi, neḥwaǧ ṭumubilat, neḥwaǧ la technologie, neḥwaǧ kulci. Walakin ma yella ruḥent-aɣ les valeurs, lqiyam, ad tuɣal ad nessexdem la technologie i uhuddu. Acḥal ass-agi i yeḍran lefḍayeḥ, أكرمكم الله, s la technologie, wigad tt-id-isnulfan, i tt-id-ixedmen, ama d l'internet, ama d lfacebook-agi, ama d les portables, ama d yakk lecɣal, ssnen ad s-xedmen. الأمة المستهلكة، الأمم المستهلكة، ربما سمحت لي ad d-iniɣ كلمة شوية أصعب، الأمم الطفلة تلعب بالتكنولوجيا. Ad yuɣal s uportable ad ixdem lehmum, s uportable ad ixdem lehmum. Acḥal i yebḍan di twacult, Acḥal n berru i d-yusan, acḥal n berru i d-yeḍran, acḥal n lbeṭṭu, acḥal n ccwal, acḥal n lfitnat, wacḥal n wayen ixeṣren i yellan. Ayɣer i ilaq ad nehder f lhemm-agi, yeɛna-yaɣ yakk? Wass-agi, ama d imawlan, ama d lecyax, lecyax n lakul neɣ lecyax n leǧwameɛ neɣ, ttcetkin akk, ak-qqaren ur nezmir ara i dderya-nneɣ. Ur nezmir ara, ad tafeḍ aqcic am wagi, Allah ibarek, am wagi, yesɛa 4 snin, 5 snin, 6 snin, la technologie-agi ilɛeb yis, d lɛeb. Akken iqqar winna, d aqcic, yella yiwen professeur di l'ordinateur, di l'informatique, professeur. Yusa-d mmi-s, yessuma l'ordi, ixreb-as-t yakk. Ad t-yettḥellil, as-iqqar, i leɛnayt-ik a mmi, mmi-s yesɛa 4 snin, ha? As-iqqar, efk-iyi-d lkod, amek i s-txedmeḍ, amek i teblukiḍ, amek. Ini-k, subḥan Allah, ini-k, nekk sɣarayeɣ di tesdawit, lǧamiɛa, arrac, les étudiants, ufiɣ-d mmi yesɛa 4 snin, yettmanipuli xir-iw nekkini. Deg wayen, yeɛni, ayɣer d-nniɣ awal-agi? Bac ad d-iniɣ belli yewɛer. Yezmer ad ilin warraw-ik zdat-k, branchen-s anda, hder neɣ qqim. Wagi ma yeqqim-d ar ṭṭabla ad yečč yid-k lqut, déjà labas. Lmux-is iruḥ anda nniḍen. Muckila, ad thedreḍ d yiwen, ad k-iqqar, ad k-selleɣ, ah. Nekni taqbaylit qqaren, lbenna n wawal d tamuɣli. Ilaq ma hedreɣ akked gma, ad t-ttwaliɣ, ad yi-yettwali. Ima netta i d-yettmeslay, nekkini ṭṭfeɣ aportable, ad k-selleɣ, ad k-selleɣ, kemmel kan awal-ik. Anda leḥdaqa-nni, anda ttrebga-nni, anda lefhama-nni, anda akk lecɣal-agi akk, anda llant? C'est-à-dire, c'est un problème. Yerna uguren i d-innulfan ass-a, d uguren imeqqranen. Ḥwaǧen tamusni, ḥwaǧen les psychologues, ḥwaǧen les sociologues, ḥwaǧen wigad ijerrben, ḥwaǧen lmurebbin, neḥwaǧ, u ya Rebbi, xaṭer ddunit tewɛer, mačči am zik, lḥayat sahla. Mačči lmeɛna-is ma d-iniɣ zik, zik ur sɛan ara lmacakil. Sɛan lmacakil, sɛan lehmum, walakin llant les valeurs, llant lqiyam. Tella tejmaɛit, tajmaɛt, llan ṭṭemman, lamin n taddart, illa lewkil, illa hemma, hemma. Awal-a, sin leḥruf i yellan, sin leḥruf i yellan. Hemma. Hemma-agi, s-yes i ttrebbin medden wiyaḍ. Ass-agi ziɣ hemma ma teqderx. ممكن تقدر في حدود معينة، ولكن على العموم d aɣbel. Mbeɛd ddunit n wass-a, imi tella lḥaḍara yaqinan maddiya, tella lmaddiyat, la technologie, ثورة بيولوجية، ثورة طبية، ثورة إعلامية هائلة في عالم الإعلام والاتصال، وفي ثورة فلكية، ثورات يعني في العلوم، تطور هائل. Annect-agi ur t-nenker ara. Walakin icebba Rebbi, ma yella llant les valeurs daxel, ad nɛic tamɛict n liser, ma ulac la. Akka d-nniɣ, d aportable, ma ulac leqder, ulac lxuf n Rebbi, ulac leḥya, s uportable ad ixdem tawaɣit. Ad ixdem tawaɣit. Ad yebḍu ger tasa d wi tirew. Ad yebḍu ger urgaz d tmeṭṭut. Wa d-yawi ccwal, wa d-yawi kullec, chantage, ẓram acu i iḍerrun. C'est-à-dire, smeḥt-iyi, le tableau de bord, ṭumubil ma tleḥḥu, ma yessinyali-d rouge, lmeɛna-is garé. C'est-à-dire, awi-d s amikanisyen, acu tt-yuɣen. Nekkni, tableau de bord-nneɣ, la société, n tmetti, icebba Rebbi yettsinyali rouge, mliḥ. Mačči lmeɛna-is ulac ayen ilhan, yella wayen ilhan. Ilaq ad neẓẓu assirem, nesɛa ayen ilhan, mazal lxir, mazal lbaraka, tagmat, tadukli, aṭas n wayen issefraḥen. A Rebbi, lḥemdullah. Walakin daɣ icebba Rebbi i tegnit am ta, ilaq ad nehder cwiṭ ɣef lehmum-nneɣ, bac ad ɣ-iɛiwen Rebbi. Xaṭer ma yella nekkni nexdem tazmert-nneɣ yakk, Rebbi ad ɣ-iɛiwen. إذا اجتهدنا في تحقيق ما نستطيع حقق الله لنا ما لا نستطيع. Ad nexdem tazmert-nneɣ, mbeɛd Rebbi ad ɣ-d-iwali s tiṭ n ṛṛeḥma u ad aɣ-iɛiwen. Tura, aytmaten, nehḍer-d f lickaliya, tura nehḍer amek ara nesɛu, ad naweḍ ɣer tudert n liser, Aṭas n ssebbat i yellan. Ssebba tamezwarut, d acu-tt? D liman, ad namen s Ṛebbi, win i ɣ-d-ixelqen. Ilaq wagi i d-ixelqen lkawn, i d-ixelqen idurar, i d-ixelqen igenwan, i d-ixelqen lqaɛa, i d-ixelqen akk ddunit-agi merra, ilaq ad namen yis. Ma ur numin ara yis, yakk imwellhen n talsa, imwellhen n talsa s taɛrabt, hudatu al-bacariya, imceggɛen, les messagers, les prophètes, i d-iceggeɛ Ṛebbi akken ma llan, ad s-qqaren i txelqit, issinet Ṛebbi. Berk. Wagi qqaren-as aṣlul uṣul. Yakk, ama Sidna Nuḥ, amɣar n lanbiya, ama Sidna Yusef, ama Sidna Yeɛqub, ama Sidna Yunes, ama Sidna Musa, ama Sidna Ɛisa, ama Sidna Muḥemmed, ɛalayhim ṣṣalatu wassalam, akken ma llan imwellhen n talsa i d-iceggeɛ Ṛebbi i txelqit, kul yiwen di zzman-is, ixtem-it s uneggaru, Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ixebber-it-id di Lquran u ixebber-aɣ-id nekni, Surat Al-Anbiya, l'aya 25, Ṛebbi yenna-d: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. Ṛebbi as-iqqar i Nnbi Muḥemmed ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yakk imceggɛen i d-ceggɛeɣ qbel-ik, akken ma llan, yenna-yasen ad tinim, ad tessiwḍem rrisala belli Ṛebbi yiwen. Tagi ulac deg-s nniqac. عقيدة التوحيد أصل الأصول. والآيات في هذا الباب كثيرة، منها الآية اللي سمعتوها، سورة الأنبياء، الآية 25، منها سورة البقرة في الآيتين 256، 257، 255، 256، anda d-yenna Ṛebbi: الله لا إله إلا هو الحي القيوم. آية الكرسي, akka i tebda. الله لا إله إلا هو، إلا هو الحي القيوم، لا تأخذه سنة ولا نوم، إلى آخر الآية. الآية التي بعدها، الآية 256، Ṛebbi yenna-d: لا إكراه في الدين قد تبين الرشد من الغي فمن يكفر بالطاغوت، والكفر بالطاغوت مقدم على الإيمان بالله، ليكون الإيمان صحيحا. فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها. Akka ilaq ad tili lɛaqida di liman zeddig yeṣfa. Wagi ɛunṣer asas di tudert n liser. Xaṭer yiwen ma yella Ṛebbi ur t-yessin ara, mi ihwa-yas kan din nekkini hennaɣ, nekkini à l'aise, mertaḥ, la, la, ur d-yenni ara tidet. Lazem qalbu ikun mewṣul billahi ɛezza wa jell, liman. Lidalik ccerṭ-agi asas, ccerṭ-agi muhim. Lidalik Ṛebbi subḥanahu ad d-iqqar: يا أيها الذين آمنوا آمنوا بالله ورسوله. Ad d-iqqar: fortifiez liman-nwen, augmentez liman, fket-as afud i liman, axaṭer akken i yeǧhed liman, ad tissinem Ṛebbi akteṛ, u ad tɛicem tudert n liser akteṛ. Lidalik fi ayatin kathira, Ṛebbi yessexdam akk ayen i d-yexleq netta bac ad ten-issin netta. Dalil, ya axi, neḥwaǧ dalil. Bac ad s-tiniḍ lfan d amaṣut yelhan, ilaq ad ɣ-d-iwri lxedma, neɣ ala? Ilaq ad nwali lxedma-is. Amek yebna, amek. Ma leflan d acufur yelhan, d ajenyur yelhan, l'architecte yelhan, ilaq ad nwali le concret, ilaq ad nwali lmelmus. Ṛebbi yenna-d: وقل اعملوا فسيرى الله عملكم، فسيرى. Ilaq ad nwali ḥaǧa concret, ilaq ad tili واضحة، concrète, ḥaǧa concrète, واضحة, yeɛni melmusa. فسيرى الله عملكم. Tagi surat Al-Anbiya, surat At-Tawba, l'aya 105. وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون. Tlata. Ṛebbi d Nnbi d lmumnin. Après yenna-d: وستردون إلى عالم الغيب والشهادة. عالم الغيب, l'invisible, والشهادة, le visible. فينبئكم بما كنتم تعملون. لذلك نجد آيات كثيرة منها سورة فصلت، الآية 53. Ṛebbi yenna-d: سنريهم آياتنا في الآفاق. Wesseɛ mexxek, wali igenwan, wali itran, wali lmajarrat, wali wacu d-ixleq Ṛebbi, d iṭij, d aggur, Allah ibarek. Subḥan Allah. Ṛebbi ad yimɣur deg wul-ik. D ayen i ɣ-d-yenna: سنريهم آياتنا في الآفاق, l'univers, وفي أنفسهم. النتيجة: حتى يتبين لهم أنه الحق. Win yettwalin ad yaweḍ ar tidet. Ṣafi, ur yeḥwaǧ ara weḥd-s kan akka ad yettwali. Ad iweḥḥed Ṛebbi subḥanu i d-ixelqen akk ayen i d-yexleq. Yalla. Ad d-tas surat Yasin, الآية 36. سبحان الذي خلق. سبحان للتعظيم. سبحان الله. Mi twalaḍ ḥaǧa ɛaḍima, din سبحان الله. Yeɛni d ttaɛḍim i Ṛebbi subḥanu. Ṛebbi di الآية 36 من سورة ياسين: سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Bac ur d-yettas ara yiwen ad k-yini tura newweḍ le top, tamussni, wellah walu, walu. Ṛebbi d: وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. Lidalik, am i ɣ-d-yenna ومما لا يعلمون, meɛna mbeɛd 2018, 2050, 2000, qul wac ḥebbit. Akken yebɣu yewweḍ lɛilm, zik apurṭabl-agi ulac-it, d aɛeqqa yessawalen, d tamacahut. Aɛeqqa yessawalen, macahu, tecfam-as. Tura ass-agi, apurṭabl di lǧib-is, allo. Balak sya ɣer 20 sna, balak aqal, ma bɣiɣ ad k-ssiwleɣ i keččini, neɣ ad yi-d-tessiwleḍ, 3, 4, 5. Akka, walu, ha? 3, 4, 5, ad iṣuni ɣer ɣur-k. Ur neẓri acu ɣ-d-afen. Ṛebbi yenna-d: إذن سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون. Tagi di surat Yasin, الآية 36, تساوي الآية 49 من سورة الذاريات: ومن كل شيء خلقنا زوجين. في عالم البشر, deg yimdanen, في عالم الحيوان، الحيوانات، في عالم النبات، في عالم السحاب، في عالم الذرة، في جميع العوالم، ما نعلم وما نجهل، وما نجهله أكثر مما نعلمه. لذلك Ṛebbi yenna-d: ومما لا يعلمون. Laya tis 7 di surat Ddariyat, yerra Ṛebbi s igenwan, ak-iqqar: والسماء ذات الحبك. Weḥd Ṛebbi deg igenwan. Yewweḍ laya 20, yenna-d: وفي الأرض آيات للموقنين. Weḥd Ṛebbi deg wakal i nesɛa akal, الأرض. Nebna leǧwameɛ f akal, nebna ixxamen f akal, lebḥur, isaffen, lmakla i ntett nekni seg wakal, wa d-yas wass mi akal a ɣ-yečč nekni. D akal i ɣ-iceččen ara ɣ-yeččen. Ma ɣ-ḍeggren imawlan, mi ara nemmet, bien sûr. Et pourtant, kul yiwen deg-neɣ ɛziz, akka. Mi yemmut, ass-nni keččini, temmuteḍ, truḥ ṛṛuḥ, ula keččini ruḥ. Wi yezmer ad yeǧǧ lmeyyet deg uxxam-is acḥal? Yemmut, ɛziz fell-aneɣ, mi madam yemmut, ad t-nawi s akal, akal k-iqqar: mreḥba, lɛeslama, ad k-fkeɣ F1, ad tɛiceḍ dagi, asmi telliḍ ad tettidireḍ, teṭṭalabeḍ F3, F4. Tura, F1. Alḥemdulillah imi nesɛa F1. Alḥemdulillah ya Ṛebbi. Ad fetḥeɣ une parenthèse, tewɛer mliḥ cwiya. Alḥemdulillah imi nesɛa aẓekwan. Win yebɣan ad yefhem awal-agi, ad isteqsi wigad iɛacen di berra. Neɣ ẓreḍ acḥal i yerɣan, d inselmen rɣan. L'être humain, d bnadem. Ṛebbi yenna-d في سورة الإسراء، الآية 70: ولقد كرمنا بني آدم. L'être humain yesɛa lkarama. Illa wanda ad ten-sserɣayen, win yemmuten ad t-sserɣen, ad ikcem lfur. D ayen teẓram, ah? D ayen teẓram. Ulac iẓekwan, ulac. Ilaq ad tekruḍ, ilaq ad taɣeḍ, ilaq, ilaq, ih. Mačči am nekkni, nekkni, lḥemdulillah. Win yemmuten, nesɛa nniḍam i tudrin, tella tmeqbert, tajebbant. Madam nesɛa yakk aẓekka, aẓekka, ya Ṛebbi, lḥemdulillah. Teẓram, mi d-nniɣ awal-agi la première fois, mi d-yusa ɣur-i yiwen, yenna-ak nekkini sserɣeɣ 28 000 bnadem. I d lxedma-is. Aseggas iɛeddan, même pas aseggas. Juin useggas iɛeddan. Yenna-ak nekkini sserɣeɣ 28 000, 28 000 morts. D lxedma-is. Yenna-ak jamais rtaḥeɣ, yehlek, degdeg akk, iruḥ deg-sent. Mi mazal leɛqel-is ɛla kulli ḥal, tura yeḥbes lxedma-agi. Ayɣer? Yeḥka-yi-d macahu. Macahu, anda nesɛa les immigrés, teẓram. Est-ce que les immigrés sɛan problème? Mi ara yemmet yiwen, ilaq ad cotisin, ilaq ad ceggɛen, ilaq, ila win ur sɛin ara, les immigrés qqaren tikwal nesɛa sebɛa i yettmettaten deg waggur, tmanya. Ur nesɛi ara idrimen ad nettceggiɛ ɣer tmurt. Llan wigad ineṭlen, anda ṭṭlen, teẓram anda neṭlen. Llan wiyaḍ. Lmuhim, smeḥt-iyi, c'est une parenthèse kan tamecṭuḥt bac ad neḥmed Rebbi. Un jeune de 25 ans, iruḥ ɣer yiwet n tmurt, bla ma nniɣ-tt-id, yessawel-d, yenna-yak, 25 ans, ur yehlik ara, yenna-yak, ttxemmimeɣ akk ad mmteɣ, anda ara neṭleɣ ukada. Ziɣ meskin yewweḍ ɣer din, yufa-n aɣbel-agi akked les immigrés, heddren fell-as. Yenna-yak, ttxemmimeɣ mi ara mmteɣ, amek ilaq ad aɣeɣ, ad ǧǧeɣ idrimen, ad d-ceggɛen. Aql-ak 25 ans, meẓẓiyeḍ, ur tehlikeḍ ara. A win-ak dagi d aɣbel. Nniɣ-as, subḥan Allah, tikwal nekkni ad nili fi niɛma, ur neẓri ara acu yeswa uẓekka, acu yeswa F1. Ad ɣelqeɣ la parenthèse, ad kemmleɣ awal. Rebbi yenna-d di l'aya tis 20 min surati Ddariyat: وفي الأرض آيات للموقنين. Di l'aya 21 yenna-d: وفي أنفسكم أفلا تبصرون. Di l'aya 22 Rebbi yenna-d: وفي السماء رزقكم وما توعدون. Di l'aya 49, teslam-as, di l'aya raqem 50, Rebbi yenna-d: ففروا إلى الله. Rewlet ɣer Rebbi subḥanahu. Di l'aya raqem 55 yenna-d: وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. Di l'aya 56 yenna-d: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Allahu akbar. Ccerṭ wis sin di tudert n liser, lɛibada. Lɛibada. Ilaq ad neɛbed Rebbi. Ha-t-a teslam-as i l'aya: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. Lɛibada, ma d taẓallit, ma d Remḍan, d leɛcur, d lḥiǧ i win izemren, ila axiri. Kul lɛibada. Daɣ tella lɛibada nniḍen. مهمة جدا، سأذكرها، رقم 3. Lɛibadat aɣ-ttakent liman, neɣ ala? ألا بذكر الله تطمئن القلوب. Ad tbedreḍ isem n Rebbi subḥanahu, ad tsebbḥeḍ, ad testɣefreḍ, ad tẓalleḍ, ad tḥulfuḍ belli tefsuseḍ, xfifeḍ, txedmeḍ lwajeb-ik, ihenna wul-ik, Rebbi lḥemdullah. Imi yella yiwen ur iẓẓul ara almi yessaweḍ 85 sna, ad iruḥ ɣer ccix, ad s-yini a ccix, iḍelli bdiɣ taẓallit, almi d tura ssawḍeɣ 85, bdiɣ-tt, yadra amek ara xedmeɣ, ad iqqim yetɣebben, ad s-yini ccix ilaq ad rattrapiḍ, ilaq-ak rattrapage. Mi aṭas, waḥed 70 sna, ur sen-tizmir ara, ad s-yuɣal d aɣbel, ur ihenna ara. Ṣafi, lɛibada telha. Zzakat, wigad iɛecren, mertaḥ, lḥemdulillah, axaṭer iɛeccer, yezzazdeg idrimen-is, yezzazdeg rrezq-is, ma ca Allah. والذين في أموالهم، سورة المعارج، الآية 24، 25. والذين في أموالهم حق معلوم للسائل والمحروم. Mi tessufɣeḍ lḥeqq n Rebbi, lḥeqq igellilen, lḥemdulillah. Idan lɛibada, a jmaɛet lxir, telha mliḥ. D ayen mi ɣ-d-yenna Rebbi: واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ɛbed Rebbi alma temmteḍ. Taẓallit ur tesɛi ara lkunji. Ẓẓal s tezmert-ik, s ibeddi, ma ulac s iɣimi, ma ulac f yidis. Almuhim ẓẓal alamma d-tusa lmut. Zid, i tẓallit i surat Lfatiḥa neqqar: إياك نعبد وإياك نستعين. Yerna yakk, ljamaɛa, lukan yiwen iɛebden iman-is, ur yezmir ara ad taẓay fell-as lɛibada, walakin ma yella mejmuɛa, ad tifsus. Tis tlata i d-ittaken tudert n liser, d acu-tt? Smeḥt-iyi, ssakina, sakinat lqelb. Tagi d Rebbi i tt-id-ittaken, mačči d lɛebd. Ur tettnuzu ara. Wellah ma tettnuzu. Ulac taḥanut i tt-iznuzun. D Rebbi i tt-id-ittaken deg wulawen. Yenna-d netta deg wawal-is: هو الذي أنزل السكينة في قلوب المؤمنين ليزدادوا إيمانا مع إيمانهم. Ṛṛaḥa n wul. Am akken tt-yefka i Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, imi yella netta di lɣar akked Bubekr Ṣṣeddiq. Wwḍen-d lkuffar-nni lmucrikin, wwḍen-d almi d aqemmuc n lɣar, d imi n lɣar. Yenna-yas Bubekr Ṣṣeddiq i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, lukan yiwen seg-sen ad iwali gar iḍarren-is, ad ɣ-d-iwali. Yeɛni dayen, faqen-aɣ, nettwaṭṭef. Yenna-yas Nnbi ɛalayhi ṣṣalatu wassalam, ɣas aql-aɣ di sin, Ṛebbi d wis tlata. Ṛebbi yid-neɣ. من وجد الله فماذا فقد؟ يا أبا بكر، ما ظنك باثنين الله ثالثهما، لا تحزن إن الله معنا. Aql-aɣ di sin, Ṛebbi atan yid-neɣ. D wis tlata, yenna-yas ur ḥezzen ara, kkes aɣbel i wul-ik. Ṛebbi yid-neɣ. Ma d-nniḍ kan Ṛebbi yid-neɣ, déjà Allah ibarek, yettak-d afud, yettak-d ṛṛaḥa. Nzent-d layat: إلا تنصروه فقد نصره الله إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. بعدين Ṛebbi subḥanahu inzel-d, فأنزل الله سكينته عليه وأيده بجنود لم تروها. ذكرت السكينة قبل الجنود التي لا يراها أحد. Tagi d tis tlata. Tura tis ṛebɛa, lɛamal ṣṣaliḥ, lxedma iṣelḥen, yeɛni. Ẓer kan mi txedmeḍ ayen ilhan ad tferḥeḍ. Ad tesleḍ s yiwet taǧǧalt, neɣ agujil, neɣ amuḍin, ameɣbun. Mi ara t-tɛiwneḍ akkenni, ad yertaḥ wul-ik. Tɛawneḍ. Yextar-ik Ṛebbi ad tqedceḍ f igellilen, f imeɣban, f imuḍan. Ama sseɛd-ik, ad tferḥeḍ. Yerna xdem tazmert-ik. رب عمل صغير تعظمه النية. Ad txedmeḍ lxedma tamecṭuḥt s nniya-nni tameqqrant, Ṛebbi subḥanahu ad k-yefk lbaraka di lxedma-k. U yenna-d: وقل اعملوا, teslam-as i laya 105 n surat Ttawba, وقل اعملوا فسيرى الله عملكم ورسوله والمؤمنون وستردون إلى عالم الغيب والشهادة فينبئكم بما كنتم تعملون. Taneggarut tis xemsa, ttabat. Acu-tt ttabat-agi? Aṭas deg-s. الثبات على الدين، الثبات على المبادئ والقيم, les valeurs-agi. Ma neḥrez-itent, ad ɣ-ḥerzent. Ma ur tent-neḥriz ara, bqa ɛla xir. Tura mi d-hedreɣ mi f la technologie, ad d-qqareɣ la technologie ilaq ad tesɛu ttrebga, d aya. Hada ma kan. D aya. Leḥya, lxuf n Ṛebbi, lecɣal-agi akk ilaq ad ilin. Ma ulac-iten, ad uɣalen d ahuddu, d asluɣu. أليس كذلك؟ كل الوسائل، لذلك الفقهاء nnan-d الوسائل لا حكم لها، كلها مشروعة، ولكن الأحكام الشرعية تتعلق بالأهداف والمقاصد والغايات والمآلات. لذلك قال الإمام الشاطبي في كتابه الموافقات في الصفحة 140، المسألة العاشرة، قال: النظر في مآلات الأفعال معتبر ومقصود شرعا. Aḥezzeb, les conséquences, lɛebd ilaq ad yettwali ay xedma yexdem bnadem, wali nnihayat-ines. D acu ay yessiwḍen bnadem bac ad iḥezzeb, ad iḥezzeb ma yella yettagad Ṛebbi? Ay qqaren s teqbaylit, aggad win ur nettagad Ṛebbi. Win yettagaden Ṛebbi, ula ma iḍlem-ik, normal, ini-as aggad Ṛebbi, ad k-yini astaɣfir Llah. I ma yella ur yettagad ara Ṛebbi, ẓer d acu ay yeḍrun. Yettaf-as lbenna ma yettwali imeṭṭawen, les victimes. Yettaf-as lbenna mi ara isell i nnehta n win yettwaḍelmen. ولا حول ولا قوة إلا بالله. هؤلاء يستلذون رؤية الدموع وسماع آلام المظلومين. لذلك الخاتمة، ttabat-agi d Ṛebbi i t-id-yettaken, ay atmaten. Nekni ilaq ad nesmekti kan gar-aneɣ kan, wa ad ismekti wa, وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين, bac ad neṭṭef di tcerɛit, wa neṭṭef di tjaddit, wa neṭṭef di leḥya-nni-nneɣ, leqder, leḥdaqa, lḥurma, tigad-agi i yettaken sser i tudert. U Ṛebbi di Lqur'an في سورة إبراهيم في الآيتين 26، 27, yenna-d: يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. S teqbaylit ad nini dduɛat lxir n zik, ad ken-yefk Ṛebbi tudert n liser, tamɛict n liser, talaba n sser, ad ken-yefk Ṛebbi, yefk-aɣ sser d liser, ad irḥem Ṛebbi lmeytin, ad fell-asen yeɛfu Ṛebbi, imuḍan ad ten-icfu Ṛebbi, ad ken-iḥrez Ṛebbi من كل أذى, u ad ibɛed Ṛebbi fell-awen كل سوء. آمين، آمين، والحمد لله رب العالمين. Semḥu.